Denai marekan dia denai sutoka denai suaso dia denai ameka hati dan kanai kabajuo hati dan kanai kabajuo. Sisi ajuo iyo kau cangguang dia tak tumpang urang dah punyo Kuria rampa yang kaduan kinantan ayam aduan sayo hati jodan tuan yang lain denai harapkan denai marekan dia denai sutoka denai suaso dia denai ameka hati dan kanai kabajuo hati dan kanai kabajuo hati dan kanai kabajuo hati dan kanai kabajuo. Oke, terima kasih Gina untuk suara emasnya.